Mari Alkatiri rekoñese Fretilin labele halo dezenvolvimentu barak iha Timor-Leste, tanba la iha osan bainhira partidu kaer ukun. Atu asinala loron transformasaun ASDT ba Fretilin, Komité Sentrál Fretilin organiza konferénsia ba imprensa ida, hodi hato'o mensajen saudasaun no halo balansu ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Iha konferénsia ne'e Mari Alkatiri ko'alia kona-ba saida mak Fretilin halo iha inísiu restaurasaun independénsia. Líder polítiku ne'e klarifika katak Fretilin labele aselera kedas dezenvolvimentu iha tinan dahuluk restaurasaun independénsia tanba la iha osan. Ha'u simu pose 20 de maio de 2002, hanesan Primeiru-Ministru. Orsamentu mós la iha. Osan restu UNTAET nian de'it maka tenke uza. Orsamentu la iha, porque orsamentu para iha tenke iha lei de orsamentu. Gasta tinan tomak la to'o 60 e tal, 65 milhões. Ba Estadu tomak. Prioridade das prioridades é atu manán autonomia finanseira. Mas sobre prioridade ida-ne'e leten, iha prioridade seluk. Atu dixiplina jestaun finanseira. Manán duni ka lae autonomia finanseira. Dehan ha'u mak peñór tiha, maibé osan mai ne'e kuaze 30 ribu juta. Ba fundu minerais, ke atu halo jestaun didi'ak ba osan ida-ne'e. Saida mak akontese? Osan foin tama, golpe 2006. Sekretáriu-Jerál Fretilin mós rekoñese krize ne'ebé akontese iha tinan 2006 impede mós Fretilin nia mehi ba dezenvolvimentu nasionál. Tanba saida? Tanba organizasoens balu finanseiras internasionais ne'e, sira rasik mós hatete. Ema ida-ne'e, ke nia seidauk osan mak nia, ita atu dobra nia la konsege. Bainhira nia osan, entaun di'ak liu ne'e ita nunka mais atu dobra nia. Ha'u hatene buat sira-ne'e hotu. Atu haruka nia halo nia hakru'uk. Osan tama. Loloos, se jestaun ne'e mak halo loloos hanesan. Ya. Tantu ne'e. I depois, hatene ona katak instituisaun seidauk iha. Administrasaun territoriál la iha. Iha de'it governu sentrál, la iha administrasaun territoriál. Tanba ne'e mak ami kria ida governasaun aberta para preenxe lakuna ida-ne'e. Iha tinan 2007, Fretilin manán eleisaun parlamentár ho maioria simples, maibé labele forma governu, tanba la konsege garante maioria absoluta iha Parlamentu. Iha tinan 2017, Fretilin manán tan iha eleisaun, no forma governu hamutuk ho partidu PD, maibé governu dahituk ne'ebé lideradu husi Mari Alkatiri monu, tanba programa la pasa iha Parlamentu Nasionál. Iha tinan 2018 to'o tinan 2023, Fretilin viabiliza governu ne'ebé forma husi partidu PLP no KHUNTO, no kuadru Fretilin balu tanba iha governu, maibé ladún iha progresu ba dezenvolvimentu tanba pandemia COVID-19. Tuir dadus husi Banku Mundiál katak, kresimentu Produtu Internu Brutu tun husi 4% iha tinan 2022 ba 2,3% iha tinan 2023. Ho inflasaun globál ne'e iha, hatún mós podér kompra sidadaun nian ba 22,3%. Ekipa kobertura, GMN.